Kuri uyu wa kabiri, igenekerezo rya 12 Ndamukiza, umwaka wa 2022, ku buserukizi bw'igihugu c'Uburusiya ngaha mu Burundi, niho bibuka imyaka 61 iheze Yuri Gagarin, umuntu wa mbere ku isi yagendeye mu kigendajuru. Kakaba kabaye karyo ko gushira urugori rw'amashurwe ku cibutso c'iyo ntwari ku buserukizi bw'Uburusiya ngaha mu Burundi. Uwuserukira igihugu c'Uburusiya ngaha mu Burundi, Valeri Mikhailov, ngo Yuri Gagarin afatwa nk'intwari ku gihugu c'Uburusiya kuba yafashe iya mbere mu kugendera hejuru, naho muri ico gihe igihugu c'Uburusiya cari mu ihiganwa mu bijanye n'ubutunzi, igisirikare, politike n'ibindi. Tworangiza tubamenyesha ko ivyo birori vyari vyatewe iteka na bamwe mu bari mu bushikiranganji bw'imigenderanire n'ayandi makungu, n'uwahoze ari icegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu, Joseph Butore.